años wakiqniykichik kachkankichikmi chaynampa. Pero ñuqa experimentani kay asuntota, hukmi wakcha kay, hukmi pobre kay. ¿Cuánto dicen amén? Wakcha kaptikiqa runapas burlakusunkim. Runapas rimanmi, runapas humillasunkim. Chaymi ñuqa yuyarini anchata mi hermano Teodoro, Teodor, y kayta willasayki ñaqa tutam rimapayawachkasqa, chayaramusqa, hermano. Más o menos las 2 de la mañana chkanman kara, sueñoyniypi chayaramun wasinta. Yo sé que riqsinkichimchi familiata, hermano. Era muy amable. Manachiki, hermano, wasikita chayaramura. Pero amaba la obra del Señor. Manachiki paychu chaskeron. Manachik paychu chaskenqa ñamkasqanmanta, rurasqanmanta. Waqay wak uña wawan sayachkan. Taksa warman sayachkan, hermano. Hinaspanmi niwan kaynata chayaramuspan. Kutiramunkichu, hermano? Amam wawaykunata, amam wawaykunata dejarunkichu. Hinaspa ñuqa alli kaypi nispa hatarini loco hinaña, hermano. Chichay horam mañakuni Señorta, hermano. Manam payqa, hermano, Diosqa qunqaruwasunchu. A través alguien siervontakamam chayaramuwasun wasinchikman. ¿Cuánto dicen amén? Es verdad. Maypitaq kachkan, hermana? Hermana Serafina. Yo sé que hatun dolormi cuando jovenlla chinkaron kay mundomanta ladoykimanta hinaptin. Yo sé que wawankuna, familiankuna kay tiempo tarikun llakisqam, hermano. Waqasqam tarikun. Icha wakiqni kusikuwaqchu, hermano. Kusikuwaqchu, manam. Chaymi último casi iskay iskay semanalla pasana, huk semana pasanan kachkaptinchik qayamuwara. Y chayta mana qunqanichu, hermano. Hermano Mariano, no sé yachakurachu imaynaya. Mucho me amaba. Y mucho, hermano, sentía. Chaypim niwara, hermano Mariano, oracionniykita mañakuyki. Manam allinchu tarikuni nispa. Yo sé que yachakurachu, no sé. Huk familia wasikipi problemapi kaptin manam pitapas kusichinchu, waqachiwanchikmi, hermano. Nanay kaptin manam pitapas kusichinchu, waqachiwanchikmi. Wawayki mal caminoman wichiykurun, waqankim. Kuyasqayku wawayki. Pastor kanchu, pastorchu kanki, liderchu kanki, algún riqsisqa runachu kanki. Peor, hermano. Chaymi ñuqa nini. Kaypim kachkan huk taksa muchacho chay. No sé dónde estará. Yo tengo un muchacho de 16 años, 17 años. Qampas padre de familiam kanki, madre de familiam kanki. Wawaykiraykum ruranki, churikiraykum llamkanki. Hermano John Palomino. Manam hukraykuchu, hermano. Ichimaraykum rurankichik, hermano. John Palomino. Ya está, ¿no? Por eso. Hermano Edwin Rojas, a ver. Hermano, ese muchacho, huk clase genio, huk clase caracterniyuq. Paywanmi ñuqa parlaniku. Riqsisqa. Ima valeqtaq ñuqa riqsisqa kasaq? Ima valeqtaq llaqtaykipi riqsisqa runa kanki? Respetasqa warmi, respetasqa qari. Autoridadpa nombraykunan qari. ¿De qué vale voy a estar conocido? Si ustedes no van al culto, si no, al final no tienen respeto. Callepipas mana rimakuyku. ¿De qué vale voy a estar respetado? Sayariykuspa oracionnikiwan si may kaptinpas haywaykuwaq, hermano. Kay wawata siqarachimuwaychik, hermano. Hermanoykuna, manachik kay punchaw chayamuwanchikchu wasinchikman algo problema. Tranquilochu kaykuchkanchik. Pero chayaramuwachwanmi paqarin mincha punchaw. Aynillam kayqa. Si yanapana kaptin yanapanakuykuchwan, hermanos. Muchas gracias, pastor. Hermano Reginaldo, muchas gracias. Puntaykichikpim kachkani. Ladoykichikpim kachkani. Hermanos en Cristo. Pero ñuqapapas kanmi huk inquietudni, kanmi huk dolorni. Kanmi ñuqapapas huk dolorni, hermano. Sapa watam sipiwanku, sapa watam ñakarichiwanku. Sapa watam rimanku. Hina tiyampalla usayachaykuwaqpas. Huk punchaw kayna wawa quedaruspayku ñuqayku imaniranikutaq? Ñuqaykuchu riqsiq kaniku musuq zapatuta, ñuqaykuchu pukllanata riqsiq kaniku. Papayuqa, taytayuqqa pukllanayuq, musuq pachayuq, musuq zapatuyuq. Friamanta chayaramun. Taytayuqa, hermano, wawankuqa plátano marqakusqa, tanta marqakusqa. Kuchitapas qatin kusi kusisqa, hermano, zapato, tanta marqakusqa. Pero mana taytayuqqa, mana mamayuqqa, mana. Qawayllam qawanki. Miku mikumi qawanki. Piensa que chaynam kay warmakuna kachkanku kay tiempo. Vecinokuna aywaykuwaqchik kaptinqa. Paykuna manam nunca tarinqachu amor del padre, amor de madre. Que al final, hermano, maqaruspaykichu corrinki, ya perdonaykuway nispa taksa warmaykita. Hinata dejaron. Manachu mañakuykuchwan kay familiakunapaq, hermanos? Paykunata qawaspaymi Hermana Serafina Aguirre, maypitaq kachkan wawaykikuna? Hamuy, mamá. Yo sé que huk dolormi familianchikmanta. Pero paykuna puntallachik puntachkan, hermanos. Ahora, hermanos, iglesia del local, iniciando del hermano pastor presente. A ver, copastor, Ipama, secretario, tesorero, hermano Hilario, pásame acá. A ver, diáconos y toda la congregación. Hermano Chiconaman, Joycuchcán. Por toda la iglesia local. Dios. Pobreña kaptikipas, wakchaña kaptikipas. Kay viudanchikkuna ladunchikpi. Dios te ama, Dios te cuida. Ancianos, kallpabajados, discapacitados. Manam ruwakuyta atinkuchu paykunaqa. Bueno, hermanos, hermanas, kay partepim iglesia local voluntadinta hermanonchikkunaman qaraykuchkan. Y kanmanmi visitakamurqanki iglesias vecinas, iglesias cercanas. Dios Taytapa churaykachikuwaq anciananchikkunaman, huerfanonchikkunaman, waklaw anachanta, pero mama orden tukuchaykuchunkuraqya. Tukuykuruchunkuraq iglesia local. Hinaptin qayamusaykichik, hermanas. Pitaq paykunata yuyan, hermano? Wakcha warmi kaspaqa burlakusqam kanki. Humillasqam kanki, hermano. Iglesia local. Uykusunchikyá hermanonchikkunaman riki. Los hermanos huérfanos que no tienen sus padres, que no tienen sus padres. Lloran y sufren. Chaymanpas chayaramunmanmi kay vidaqa. Warmi qhari sayachkanki. Papayki kaptin kusisqa. Mamayki kaptin kusisqa. Kananchik kachkan mamayki, kananchik kachkan papayki. Pero chayaramunqa huk punchaw mana papayuq kanaykipaq. Manach kaypi waqakuspa pasaykamuwaq. Maynintakama sunquykita preparaykuwaq. Dios Tayta sunquykiman yaykuykunanpaq. Papaynin kaspachumi chayaramunqa, hermano. Kutimunalla kaptinqa kutiramunmanmi. Chuychayamusunkim qanmanpas, tocamusunkim qanmanpas. Ahí está, hermano Edwin, Edwin Rojas. Kaypim ñuqayku visitaykiku. Qamkunapaqmi kayta ñuqayku ruraykuraniku. Ñuqanchik hermanos. Yanapaykuwan huk tiempopaq aynipi. Manachu churaykachikuwaq Diosman. Problemayuqkuna nanayniyuqkuna. Manam karumanta atimunkichu chakranpi yanapaykuyta. Frutachallata rantiykuyta. Pero kaqaya kaypi qampaq kasqa oportunidad. Ama waqaychu, humillasqanchik kaspapas. Ahí están los huérfanos. Ahí están las viudas. Kaypaqmi Diosta tarawanchik. Paykuna yanapaykunawan. Me amas mucho, papá. Vamos, Pastor Lorenzo. Kuyawankim nispa, hermano. A pesar de todo, me amas mucho. Vamos, hermanos. Chaymi ñuqa suyanachka. Chaymi ñuqa suyanachka. Waqallakiypas ukunas. Waqallakiypas ukunas. Mamayuqchu kanki, taytayuqchu kanki. hogarninchikpi kawsanchik. Pero crea que hay momento un dolor. Hermanunchikkuna kay instante pasaykuchwanchik, hermanos. Chaypi huknin criaturapas kachkara pampapi. Subiykachimuychikyá paymanpas bendeciykunankupaq. Hilmer maypitaq kachkan? Problemayki kaptinchu waqanki? Hilmer Maywa. Nanayniki kaptinchu waqanki? Sapallayki Diosta qatispachu waqanki? Un criatura de 2 años. Iskay watayuqmi quedaykun. Wawakunapaqyá misericordiayki kachun, papá. Gracias, Iglesia del Señor. Ojalá y que nos visitamos, ojalá y que pitarico. Kaya kaypi yanapakuynikiwan. Dios Taytapa obranta. Llakipi kusipipas apaysinakuchkanchik. Gracias. Kay iglesia localta yanapaykuwankiku. Invitaykusqayku huérfanos, viudas. Mana kallpayuqkunaman. Gracias, hermanos. Chaymanta chaymantapas hamukuspa. Yanapaykusiwankiku. Wawaykita laruykipi qawanki. Esposoykita laruykipi qawanki. Muchas veces. Gracias, hermanos. Kaya kay ladunchikpi huérfanonchikkuna. Personas discapacitados. Mana taytayuq wawakuna. Mana mamayuq warmikuna. Mana esposoyuq warmikuna quedaykun. Pitaq paykunamanta yuwanqa kanan. Trabajon chayamunqa hinaptin. Pero kay momento ya yanapaykusunchik, hermanos. Yanapanakuykusun kaypi, papá, hermano Rolando, por favor. A ver, hermanos. Chayaykuchkanki, wakinninchikqa feliz. Ahí está el niño que se ha quedado huérfano. Iskay watachan quedarqa. Ay, kaypi criaturakuna. Wawayki kaptinmi maqarunki, hermano. Wawakuna, jovenkuna, qamkunapas mana mamaykita kawsankichu. Muchas gracias, hermanos huancavelicanos, hermanos anabambinos, hermanos de Cosme, hermanos de Acoria, hermanos de Paucará. ruwananchik deberninchik. Ima cuentatam paqarinninchik punchaw wañuruspa entregasunchik. Vamos, hermano Luis Lanasca. Siempre en el camino de Dios. Hukmanyaspayki, siervo. Taytay, qamyá kay wawakunata misericordiayki kachun. Gracias, pastor local Lorenzo Palomino. Simplemente con tus juntas directivas. Ay, Dios ayúdame en las noches, en las noches. Se sienten que Dios taytapaq churaykachikuwan. Gracias, papá. Hermanonchikkunata qawarispa. Personas discapacitados. Muchas gracias, hermanos. Kay ladonchikpi waqtanchikpi kachkan. Gran oportunidad. Manaraq huk familia kaymanta partichkaptin. Pero ñana partiruptin rimariy karqa kawsachkaptin quykuchwan kara nispa. Cumpleañollanpipas riykuchwan kara nispa. Ñana pasaruptin yanqaña, hermano. Pero ahora es el momento. Muchas gracias. Mamá, muchas gracias. Muchas gracias. Hay momento. Gracias, hermanos. Hamuchkanraq. Gracias. Kay ladonchikpi huérfanos, huérfanas. Gracias. Kaypi huérfana Eli Yauricasa Fernández. Mayun marka warmim riki, vecinonchikmi riki, llaqtamasinchikmi riki, hermanos. Pero kanayá yanapaykusunchik, hermanos en Cristo. Sayachkankiran, hermanos. Sintichkanki sunquykipi. Aynipiya ayunakuykusun. Aynipiya yanapanakuykusun. Ñuqamanpas chayaramunmanmi. Ñuqamanpas chayaramunmanmi. Ya Dios. Sano kachkaptiykipas llamkaykanchik, hermano. Estawanchik hermano papaywan, mana mamaywan. Pasachaykamuchkanraq, hamuchkanraq. Dioslla kuyakuqmi kanki. Gracias, hermanos del local. Gracias, hermanos. Iglesia de Cuchamarca. Siempre punta mayarisun. Sé que hay momentos de dificultades. Hay piedras en el camino. Hay tropiezos en el camino. Hay espinos. Hay que seguir peldañando día a día. Vaya a cuidar, bicho. Mana hermana, anciano. iglesiamanta, pero kay iglesiamanta Diosmanta karupi. Pero kananqa llaqtanchikpi kanaya, ladunchikpi, hermana Demetria Romero también. Paykunam riki netamente católicos, netamente católicos, hermanos. Pero kanaya kay hermano Edwin Rosas también. Gracias, hermano Mayun Marquinos. Gracias, hermanos de Mayun Marca. Gracias, hermanos de Centro Libertad. Un grano de arena. Yanapaykuwankiku, hermanos chikunaman aywaykuypi. Gracias, hermanos de Cotay, hermanos de Antacaya, hermanos de Chuspi, Culcabamba. Gracias, hermanos de Chachas, hermanos de Acuria, hermanos de Huancayo. Gracias, hermanos. Gracias, hermanos de Paucará. Gracias, sierva Elena Ramos. Gracias. Gracias. Gracias, hermanos. Gracias. Gracias, papá. Gracias, Dios mío. Gracias. Gracias, juntas directivas también. Está dando. Muchas gracias, hermano. Hermano Icona. Qawaykunchikmi, qawaykunkim. Wakiqnikipaqa vidanchikpipas pasachkanmanpas, o chayaramuwachwanpas. Manam yachanchikchu. Laruykipi wawayki sayachkan, waqtaykipi wawayki sayachkan, o papayki o mamaykipas. Pero watanmanqa manapas chayaramunmanchu. Y chaymi ñuqata anchata, hermano, sunquyta kuyurichin. Porque huk lasim kachkan, hermano. A veces rabiaruspaykim wawaykita maqarunkipas, qaqcharunkipas. Rabianikura, hermano. Pero chay momento ya nisun, perdóname. Asuykuspa, a veces hinatama dejarunchik. Nunca has dicho perdóname, nunca has dicho, nunca has dado un abrazo. Nunca. Chaymi huk qayninpa semanata Huancayupi kani. Kaymanta chayaruspay, yarqaymanta chayaruspay mikuq yaykuruni huk wasita, huk restaurantita. Hinaptinmi kimsa wawachan pusakusqa yaykuramun pareja. Hinaptinmi chay mayor kaq hermano mañusukuyta qallaykun. Hinaptinmi maman rabiaruspan lapurun uyanpi. Hinaptinmi waqakun hermano. Pero chay urallam chay warmi yachasqa, chay urallam chay warmi asuykuspan mira, perdóname. Lapuruykim, maqaruykim, imapaqma mañusuta ruwanki. A pesar católico kachkaspan nin asuykuspa. A veces chaymi mana oracionninchikpas mana kichakunchu, cultopi kaptinchikpas, puñuyllapi wanchik. Haykataq qawaykunchik, hermanos? Haykataq orakusunchik, hermano? Orakusunchikchu? Kananchik tranquilo kachkanki. Kananchik tranquilo kakuchkachwan. Pero chayaramuchwan, hermanos. Kaykataq amén ninchik, hermanos. Kay huk takiykuchwan, hermanoy. Kay wawakunata qawarimuy. Chay taksa maqtachaymi, hermano, chayaramun hinaspan kay qillu chumpachayaq warmata nin. Me da pena de su carita, papá. Sutiyoyllallam, hermano. Señor. Hinaspa mañakuykuchwanchik, hermanos. Y kaypi qawachkani warmikunata dañasqa sunquyuqta. Heridasqa almayuqta. Sapallaykichu Diosta qatinki, sapallaykichu servinki. Wawaykichu mana munan Dios serviyta. Hich problemachu wasikipi, nanaychu wasikipi. Qhari masiykuna, wasikimanta risquruspachu chakraykipi waqanki. Mana atinkichu, mana atinkichu. Muchas veces wawayki qawaptinchu mana waqanki wasikipi. Karuman asuruspachu waqarunki, hermano. Chaymi ñuqa suyallachkan. Chaymi ñuqa suyallachkan. Waqallastin, waqallastin, Qhipaypi runa rimaptinpas, hermano. Contraykipi sayariptinpas. Manaña mikunayuqpas, manaña imayuqpas, sayay allin Dios camino. Hermanos, manañapas watanman kutimusaqchu, hermano. Sunquypim sentini manaña kutimuyta, hermano. Llaqtaykichikman, lugarnikichikman. Pero allintam sayasun. Kamamukumayanchikchu. Chukmanyasqa kachkanki, kutis sayachkanki. Chakrata parlantinta uyarimuchkanki, hermano. Hukmanyaruspayki wasikipi. Manaña kutimuyta atispa, manaña muyta atispa. Kutirimuwaqmi kay punchaw, hamuwaqmi kay punchaw, kay lugar. Kuyayllapi Jesusqa, ñuqanchikra. Kuyayllapi Jesús, ñuqanchikra. Paymanqa kuspayki sunqumanta. Paymanqa kuspayki sunqumanta. Wawqiykikunata huchapi puriripichu. Wawqiykikunata huchapi. Problemachu muyurisunki, hermano. Nanaychu muyurisunki. Amaya qillakuychu, amaya hukmanyaychu. Problemapas solucionakurunqachiki. Nanaypas sanoyarunqa, pasarunqa. Wawaykipa opinión cambiaruptinpas. Cambiarunqam, hermano. Amaya chaywan qam hukmanyaruspa. Amaya chaywan hukmanyaruspayki. Dejaruychu papanchikta. Qusaykipa opinión cambiaruptinpas. Cambiakurunqam, hermano. Ama waqaychu warmi, qhari kaspa pi kaspapas. Ñuqanchikwanmi Diosqa. Hinam kaykuna pasana. Muchas gracias. Makita huqariykuspaya nisun Señorta gracias. Manam pipas por gustochu yanqachu waqan. Manam yanqachu. Ñuqapas manataqmi. Ñaqa pastor Cerro de Pascomanta hamuq ministerio. Imanispataq takira. Esa palabra me ha llegado a mi corazón. Mana. Mana pay kaptin kiba kaypi kayman. Mana pay kaptinqa kibapipa riqsiwanman. Por Dios estoy aquí, hermano. Por Dios estás parado. Jovenkuna, sipaskuna, qamkunapas Dios kaptin. Ese me ha llegado una palabra, pero muy hermano. Es verdad. Dios cada uno te yanapaykuwasun. Y al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Pisiparunkipas. Pero imapas pendichkanqa. Manam ima qaqchawanchu, imawanchu. Sino que ya toda cosa solucionamos con abrazos, con reconciliación. ¿Cuánto dicen amén? Chaywanmi. Haykataq, hermano. Haykataq kay tarde kusisqa kachkanchik, hermanos. Hermanoykuna, manaña tuparamusqanchikpas. Hermanos, familianchikpipas pasarunmanmi chayaramachwan. Kaykunaqa ayniñam. Muchas gracias, hermano Reginaldo. Pastor de Mayonmarca, hermanos, estamos muy agradecidos. Qamkunawan kuska waqana kaptin waqakurunchik kay tarde, kay punchaw, kay wawakunata qawarispa, y pay papanchikya paykunata waqaychaykuchun. ¿Cuánto dicen amén? Muchas gracias. Puntamanña continuaykusunchik. Amaya kayllapichu kachun mañakuyninchik, sino que maypi kayninchikpipas, maypi kasqanchikpipas mañakusunchik ya. ¿Cuánto dicen amén? Muchas gracias. Dale fuerte palmas a Dios. Muchísimas gracias, hermanos en Cristo. En primer lugar, Dios taytaman kachun. Gracias, hermanos. Amén. Haykataq kusisqa, haykataq llakisqa karunchik, hermanos. Chaymi Pastor Ángel niwaranchik, kananqa richkanchik tercer día de la fiesta, hermanos. De repente chayraq chayaykamunki desde jueves estamos llevando la fiesta espiritual, hermanos. Jueves y viernes, Pastor Ángel niwachkaranchik, hermanos. Waqana kaptin waqakursunmi, palabrana uyarina kaptin uyarisun, takina kaptin takisun, mikuna kaptin mikusun, hermanos. Amén. Chaynaqa, hermanos, y kay partepi kawachkanchikraq oranchik, hermanos, y kay programanchikkunawanmi tardiyaykunchik, hermanos, pero chaynam parurasqa kay programa, naptin, hermanos, kanan pasasunchik, Pastor Víctor, adelante, papá, hermanonchikwan orachanchik kachkanraq, hermanos, y palabra de Diosta rimariykuwasunchik, hermanos. Tukupayman chayaykuchkanchik, hermanos, ofrendallanchik kaykunraq, hermanos. Adelante, siervo del Señor. Bien, mis amados hermanos, pastores.